ГьабсагӀаталда дун дандчӀвалев вуго авар мацӀалъе 23 соналъ. 33 соналъ магӀарул мацӀ бицарав. Нилъер авар передачабазул, магӀарул радиовещаниялъул диктор НурмухӀаммад ГӀусманов. НурмухӀаммад, дие бокьилаан, кин дур хӀисабалда гьал магӀарулал цолъизе ругищ, гьединищани цо дурго пикру загьир гьабуни. Гьеб суалалъе кинха жаваб кьелеб жакъа къоялъ балагьараб мехалъ, кинавго чиясда кколев вуго жо магӀарулабги ругин, киналго цолъун ругин, нилъ цӀакъа чагӀин. Нилъ цӀакъ-цӀакъайилан ахӀдиялъун нилъер цӀакъа лъугьунаро. Нилъеца цӀакъал рукӀине кканани, цӀакъаб гӀамалги гьабизе ккола. Гьединлъидал кинавго чияс жинтӀего цӀачӀогон цӀаха, кинабго халкъалъеги, обществоялъеги пайда бугеб жо гьабизе ккола. Гьеб пайда бугеб жо гьабичӀунани, нилъеца нилъ цӀакъа рукӀунев, нилъ цӀакъа лъугьунаро. Дун 33 соналъ хӀалтӀулев вуго магӀарулазул мацӀалда, радиоялда дикторлъун. 33 соналъ дица цӀалулеб буго лъикӀал гӀадамазул, лъикӀал чагӀазул, лъикӀал чагӀазул хӀакъалъулъ цӀалулеги бицунеги мехалъ, дир, нилъецаго абухъего, мугъзал гьодги битӀун букӀуна, ракӀги лъикӀ букӀуна. ХӀалихьатал къадарал чагӀазул бицунеб мехалъ, хӀалихьатал гӀамалазулги бицунеб мехалъ, дида ккола унго гьал чагӀиги магӀарул эбел-инсул лъималда йигин. Кинха абизе кӀвелеб дагьаб цебегӀан нилъерго Буйнакскиялда ккараб иш букӀана, гьитӀина ясги хъамун, цинги цадахъ хъизангун вилълъинеги вилълъун, гьей яс чӀвазеги чӀван, гьелъул ургьимесги бахъун, гьеб бакӀалда магӀарул чи вукӀайилан абураб мехалъ, дир битӀахъе черхалда бугебщинаб рас бахъун чӀана, унго гьавги чиги магӀарул эбел-инсул лъимердай букӀана гьедин. Гьединал жал нилъеда гьаб щибаб къоялъ рагӀулел руго, хасго гьаб биххун нилъерго гьудуллъиялда букӀараб совет хӀукуматгун, жакъа кинавго чи жинди-жинди гӀарцуда хадув лъугьун вуго мехалъ, тӀокӀ гӀарацги цебе лъун, намус-яхӀги нахъе цун чӀун руго магӀарулал. Гьеб гӀемерисеб магӀарул гӀолохъабазул гъоб жо буго гьаб жакъасеб къоялъ. Гьеб жо цӀакъ гӀекъечӀеб иш буго. Гьелъухъ ургъизе ккела. Нилъецаго цо иш гьабилалде 10 нухалъ борцине ккела. Гьаб жо дидаго аскӀоб, дир росдада аскӀоб, дир миллаталда аскӀоб рекъолеб хасият бугедай дица гьабурайилан. Цинги нилъеца нилъго ругеб бакӀалда, росулъ, нилъерго росулъ рукӀуна къадру-къимат бугеб тухумин абун. Росуги тун районалде щвараб мехалъ нилъеца росдал къадру цӀунизе ккола, район тун шагьаралде щвараб мехалъ районалъул къадру цӀунизе ккола, гьаб шагьарги тун къватӀире щвараб мехалъ Дагъистаналъул къадру цӀунизе ккола. Жакъа нилъ цинги тӀубараб Россиялдаго лъалеб халкъ лъугьараб мехалъ, нилъер гӀелмуги бугел, лъайги бугел, ишги бажарулел чагӀаца нилъер цӀарги, къиматги, къадруги борхизабун мехалъ, нилъеца гьезда тӀад хӀетӀе чӀара ишал гьаризе бегьуларо. Жакъа нилъ вуго имам Шамилил къадруги къиматги цӀунун, Шамилил тӀанчӀи гӀадинан. Жакъа нилъер Дагъистаналъул цӀар дуниялдаго рагӀизабуна ХӀамзатил Расулица. Цинги гьединго нилъеда гьоркьор руго ГӀабдуллатӀипов Рамазан абун, ТӀолбоев МухӀаммад абун, цинги Манаров Муса абун, цинги гьедина киналго чагӀи ругел заманаялъ, цинги гьедина чагӀазул ирсилаллъун рукӀине ккола. Гьедина чагӀазул къадру цӀунараллъун рукӀине ккола. Нилъеца киназдаго бихьизабизе ккола, цохӀо гъол гурел, ниж-нижги руго гьезул бакӀ кквезе хӀадурал, гьезул мисалалда хӀалтӀулел чагӀилан. Дида кколаха жакъа нилъеца, нилъениги лъун обществоялги гӀуцӀун, цояз дура гӀуцӀун, цинги нилъерго балагьемун ахираб заманалда магӀарулаздалъун кӀиго батӀияб общество гӀуцӀизе лъугьана магӀарулазул. Цинги гьеб жо рекъараб жойищ бугеб, киназго цо кӀалдисан кӀалъара гӀадинан, цоцазул адабги гьабун, хӀурматги гьабун, гӀисинаца чӀахӀиязул гьабун, чӀахӀияца жодорго лъимал хӀисабалда гӀисиналги нухъе рачанани, лъикӀаб мисалалда тарбияги кьунанани, гьеб жо ир хӀисабалда букӀина аха нилъер магӀарулазул къиматги къадруги цӀунараб жо. Баркала, сахлъи кьеги. Гьеб дуца абухъин кканани лъикӀ букӀинаха. Ккезе бокьилаанха, МухӀаммад. Ккезе бокьилаанха. Гьелъие гӀоло нилъ хӀалтӀулелги руго, гьелъие гӀоло гӀурми гьабулелги руго. Гьал дуниялде нилъ риччарал чагӀи руго дуниял бихьизе, кин нилъ хьвадулели. Нилъ алдаги, хасияталдаги рекъон, ахираталда рукӀина хабиялъ. Бичас биччани, Аллагьас данде гьавунани, лъикӀаб къагӀидалъ гӀурму тӀами лъикӀаб буго, квешав чи вукӀана, хӀалихьатав чи вукӀана, гьел хабатӀа тӀад хӀетӀе чӀезе чи вачӀунареб хӀал. Баркалла, сахлъи кьеги.